buveuse de phosphore. Je tiens un de ces mazettes, courant, le soir, les guilles doux, se vendant pour des anisettes, parlant aigre, mais buvant doux. Ouais, j'ai l'horreur de ces gamines, aux jeunes instincts malfaisants. J'aborde leurs gestes, leurs mines, déjà perverses, de 16 ans. D'un vice nié fleur précoce, s'étiolant d'une nuit, que glaner dans ces tristes cosses, leur corset où niche l'ennui. Elles portent des gorges plates, sans nul frisson avant-coureur. Peut-on aimer vraiment ces lattes, à faire haïr la maigreur? Cependant, il n'est pas de fête, où c'est puérile beauté. Parmi les foules stupéfaites, n'arbore leur sotte gaieté. Noceuses, la nuit, pour leur robe, le jour, travaillant pour leur faim, d'aucunes sont fleuristes probes, d'autres blanchisseuses de faim. Par-ci, piqueuses de bottines, et par-là, piqueuses de gants, les autres tailles, libertines, la chemise des élégants. Leur nid, c'est la vague mansarde, où rôde un musc de mauvais lieu. En tête du lit dur luisarde, quelques vierges ou quelques bons dieux. Quand les guignons les abandonnent, et les poussent des coucous, sans cœur ni sexe, qui leur donne moins d'air douce que de coups. Chez elles, jamais rien n'accuse les tressauts d'un tempérament. Sans passion et sans excuse, elles se livrent bêtement. Leurs amours sont des flâneries. L'homme pour elle n'est qu'un bras, à les conduire aux brasseries, à les poser aux alambras. Sans soif, et si qu'elles caressent, elles boivent comme des trous. Leurs cerveaux constamment paraissent, elles n'ont ni mots, ni froufrou. Et conservent aux équipées, intactes, leurs minces raisons. Ô désespérante poupée, dont le ventre est rempli de son. Elles n'ont ni désir, ni rêve, ni rire intelligent, ni pleurs. Ces piteuses fillettes d'Ève ont croqué la pomme en sa fleur.